Oh, 288. Tapi tipe kopi sing 288 iki. 288 wong sing 288. Sing faedah tenan. Al-Fatihah. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki wis kula niati saking dalem niki kitab I'anatul Thalibin nggih. I'anatul Thalibin niku sarahe kitab Fathul Mu'in. Kula wingi mulai tanggal Arafah, mulai tanggal 9 berarti mulai Kamis. Mulai Kamis mulang bab haji terus teng pondok kula teng sarang teng ini termasuk sak mriki. Si I'anatul Thalibin niku ditulis oleh Sayyid Abi Bakar Sato. Sinten Sayyid Abi Bakar? Niku pun di atas tahun 1000-an. Dados kita dengan beliau itu paling sampai 5 orang, 6 orang itu sudah kecil. Misalnya sanad kula Ki Memun saking Kiai Juber, saking Mbah Fakih Mas Kumambang, saking Mbah Mahfud Atur Musi. Mbah Mahfud niku empun murite Sayyid Abi Bakar sinten? Sato. Sayyid Bakar Sato murite Sayyid Zaini sinten? Dahlan. Menawi saking Mbah Khalil Bangkalan murite Mbah Senawi Banten. Ya terus murite Sayyid Abi Bakar Sato. Berarti Mbah Khalil niku mpun murid kalian Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi Banten niku generasi kedua niku menangi Raden Asnawi Kudus. Tiga tane Mbah Nawawi Banten sing aran Tafsir Nawawi sing jenenge Nyai Hamdana. Iku di antara istri muda nih Mbah Nawawi sakwise beliau wafat wonten sing dinikah sinten? Mbah. Artinya kita masih dekat sekali dengan Sayyid Abi Bakar Sato. Artinya dekatnya, sehingga format haji yang sekarang itu mengikuti panduan Sayyid Abi Bakar Sato. Karena kalau panduan yang dulu-dulu itu sudah musnah. Artinya sudah musnah itu secara desain kekinian tenggene peta-peta Arafah, peta-peta Mekah itu rubahnya sudah banyak. Ya, itu yang mulai zaman Nabi sampai sekarang. Lah yang mulai I'anatul Thalibin Sayyid Abi Bakar Sato itu masih formatnya masih kelihatan sekali. Karena itu sudah di atas tahun 1000-an. Napa? Hijriah. Sudah di atas tahun napa? 1000-an napa? Hijriah. Niki ben sampean ngertos. Karena yang dulu-dulu itu misalnya kayak aturan-aturan zaman Nabi terus apa-apa itu rubahnya pun kan. Sak mangke mawon sithik sekseni tiyang kata misalnya menyangkut mas'a, menyangkut napa minajadid, minakodim terus perluasan itu gimana kayak apa itu. Nah, niki kula niati hormat tenggene musim haji, hormat sampean yo sing ra iso kaji ra kaji cukup ngaji niki ganjarane padha ben napa? Haji. Asal sampean melarat tenan ganjarane padha. Nggih tenan. Lah anak sugih ora kaji medhil, lah anak marat kaji nekat. Dadi malah ngel-ngel wong akeh. Ya ape ra kaji jenenge. Mun kula waca Bismillahirrahmanirrahim. Kula waca menyangkut fadilae wukuf fi yaumi Arafah. Kenapa begitu sakral? Faidatun sing mulai faidatun. Qala sallallahu alaihi wasallam afdhalul ayyam yaum Arafah. Utamane dina ku yaum Arafah, iku dina Arafah. Wa idza wafaqala nalikane nyocoki po yaum Arafah yaum Jumatin ing dalem dina Jumat. Fa wa mongko te yaum Arafah afdhalul wa utama min sab'ina hajjatan tinimbang 70 haji. Fi ghairi yaumil Jum'ah ing dalem saliyane dina Jumat. Ini sing populer disebut Haji Akbar. Niku dina Arafah pas bareng dina napa? Jumat. Akhrajahu Razinu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol idza kana yaum Arafah yaum Jum'atin. Nalikane ana apa dina Arafah yaum Jum'atin dina Jumat. Ghafara wa li jami ahli al-mauqif. Maring sakabehane wong sing nglakoni wukuf bi ghairi wasitatin kelan tanpa lantaran. Wa fi ghairi yaumil Jum'ah. Lah niki sing perlu kula terangno sing niki. Ben sampean ngrasa utang mbek aku. Kula ndek kepentingan ben sampean ngrasa utang ngono ae. Wa fi ghairi yaumil Jum'ah. Lan nak wukuf liyane dina Jumat. Iku Allah nyepura ya habu. Maring nyepura sapa Allah kauman ing kaum
Mergo faktor di komen krana kaum liya. Di pangeran delok rugen gak niat delok rugen. Mergo ning ngarepe ana wong alim dadi akhire kedelok dadi kok ana hukum. Bener kok sampean roh. Ya habu kauman napa? Ya kaum. Sapaat. Wa yurwa'an Muhammad bin Munkatsir annahu hajja salatan wa salasina hajjatan. Niki rumakno tenan iki. Diriwayatno sange Muhammad bin Munkatsir, annahu sa'atan Muhammad bin Munkatsir hajja salatan wa salasina hajjatan. Tau kaji ping 33. Fala makana akhira hajjatin hajjah. Di haji yang terakhir kala ngucap sapa Muhammad bin Munkatsir. Wa Muhammad bin Munkatsir bi Arafat ana ing tanah Arafat. Allahumma da'wa innaka ta'lamu satemene panjenengan pirsa annani qad waqaftu fi mauqifi hadza salatan wa salasina waqfatan. Kula pun wukuf teng mriki ping 30 napa? 3. Pangeran diterangno. Fawaqidatan fi fardhi. Sing sitok kangge keperduan kula piyambak. Wasaniyah an nabi sing setunggal kangge bapak kula. Wasalisaan iki ben ora sampean mentale ulama, mentale sampean sing egois itu bener. Lah terus dawuhe Muhammad bin Munkatsir kan seorang ulama, wa ushiduka ya rabbi anni qad wahabtu salatin. Dene kan haji ping 33. Sing 3 kanggo dekne mboke bapake. Lah sing 30 dihibahkan ke umatnya Nabi Muhammad kabeh. Ya Rabbi, ani qad wahabtu salasin. Sak temene ingsun teman-teman ngakekno sapa ingsun as-salasin. Sing 30 haji kula, wukuf kula tak kekno, tak berikan, tak hadiahkan liman kedhe wong. Waqafa kang wukuf sapa man mau kifi ing nggon wukuf ingsun hadza ikhlas mau kifi. Tapi walam tutakop balan ora den tampa apa ikilah ibadahe wong iku minu sange man. Gusti kula niku gadah poin haji 33. Sing 3 nggih kula sak keluarga, sing 30 poin tak kasihkan umatnya Nabi sing wukuf malam ini dan wukufnya tidak diterima. Sing wukufe boten ditampa kula kei jatah wukuf kula sing jenengan apa? Tampa. Mane ciri utama wali ku pede. Percaya apa? Diri. Falam madafa mongko semangsane bertolak sapa wong min Arafat sange Arafat wa nazala lan tumurun sapa wong bil Muzdalifah ing dalem Muzdalifah. Golek krikil nudia mongko den undang sapa man fil manam ing dalem wektu turu. Yabnal Munkatsir. Niki kenang tenan ngaji niki. Yabnal Munkatsir. Niki pangeran tersinggung. Jadi ternyata niat baiknya dia ingin menghadiahkan 30 hajinya ke umatnya Nabi malah pangeran sing apa? Tersinggung. Jadi pangeran Yabnal Munkatsir Atatakaromu ana to marai lomo sira alaman ing atase wong kolako kang gawe sapa man al karoma ing kemuliaanan utawa ing lomo ing derma. Kuwe kok marai aku lomo sing lomo iku aku. Ata judu ana to nglomani sira alaman ing atase wong kolako kang gawe sapa man al juda ing lomo. Inna wa ta'ala yaqulu laka wa izzati wa jalali laqad ghafartu. Teman-teman nyepura sapa ingsun liman kedhe wong. Wakofa kang wukuf sapa man di Arafat ing dalam tanah Arafat qabla an akhuka. Sedurunge to gawe sapa ingsun Arafat ing Arafat di alfi amin kelawan jarak 2000 napa tahun. Rasulullah Ali bin Muwaffaq rahmatullahi alaihi qol hadatsu fi ba'di sinin. Dan ini paling ngeri cerita ini. Dan kula yakin cerita ini benar yang kedua ini, terutama yang kedua. Dan zaman utang jasa mbak aku mbak ulama mbak kabeh. Aku iku tahu haji tiba di sini. Fanim tu bena Masjidil Khif wa Mina. Faro'a itu malaka ini mongko ningali ingsun mungtongi ingsun ing roh malaikat loro kot nazala minas sama. Faqala ahaduma li sahibi. Ya Abdullah, ata'lamu kama hajja baita rabbina fi sana. Iki dua malaikat berdiskusi, berdialek. Kowe roh sing haji tahun iki pira? Qala la ora. Sing sitok jawab qol situ mi'ati alfin. Sing haji saiki 600.000. Nah, iki kali juta nggih. Kali juta menurut 3 juta. Pemerintahan Arab Saudi ngumumkan resmi itu 2 juta. Tapi ya bisa 3 juta. Zaman niku mawon pun situ mi'ati napa? Alfin, pinten 600.000. Sumaqala lagu, atat di kamku bila minhum, kowe roh ditampa pira? Qala. Dari malaikat sing ngerti aras. Qol sitatu anfusin, sangka 600 sing ditampa mok pinten? 6 perang meri. Tenan iki bener-bener. Sing ditampa mok sitatu napa? Anfusin. 600.000 orang sing ditampa mboten 6 ngeri ya. Iki tau kaji Markus, kaji bisnis, paham ya? Kaji nekat warisan sengketa, kaji kok kon ditampa bicarane. Kaji bisnis. Kaji warisan tanah sengketa.
Kaji bonus kok pejabat dibeli duit korupsi. Kaji dana abadi apa? Umat, kaji bisnis catering. Bener 600.000 wis ditampa mok sitatun apa? Anfusin mon. Ngeri tenan. Utawa kaji golek pantes. Wonten kiai sing sowan kula Gus kula ben kaji. Lah perkara napa? Kula mau kathok. Wong kadang bingung mergo kathok iku. Biasane nak kan sak paket mbek. Lah dene mau kepen ka, ben ora kathok. Ya ono sing ngono kok nampa piye niate kaji ben ora kathok. Ben ka? Sumartafa fil hawa. Ngeri nih. Terus malaikat loro munggah ning langit fakuntu wa ana marubun. Aku susah. Mosok 600.000 sing ditampa mok susah. Fakul tuwa kobita, cek cilakane aku. Enak aku ana biaya disitati aku sepatu. Lah aku yang ngarah ditompo, mosok 600.000 sing ditompo mok 6. Mosok aku termasuk wong 6. Jadi kados CPNS nih. Sing daftar. Sing daftar ribuan ditompo kok 600. Falamma waqaftu bi Arafah. Semangsa aku kepompok ingsun bi Arafah ta ana ing Arafah. Wa bitu lan nginep sapa ingsun bil Musdalifah ana ing Musdalifah. Roa itu mengkoni ngali ingsun al malakian ing malaikat loro kot nazala minas sama ala adatihima. Fasalama ahaduma alal akhir. Wis salam-salaman wa ya Abdullah atadri ma hakama rabbuka fi hadhil lailah. Malaikat yang satu ini dekat sekali dengan Allah dan diberitahu di antara 600 orang tadi yang diterima kan hanya apa? 6. Terus hari kedua gini ku sause wukuf di Arafah kan mereka ke Musdalifah. Intine sause wukuf di Arafah pas moro teng napa Musdalifah, berarti malam Lailatan Nakhri. Lailatan apa? Nakhri. Malam ini kamu tahu Tuhan memutuskan apa? Ma hakama rabbuka fi ajr. Qala la. Qal fa innahu wahaba li kulli wahidin nasita al-maqbulin mi'atan apa? Alfi. Dari 6 orang yang diterima itu per satu orang iso nyafaati wong 100 sen. Jadi sing ditampa wong 6, gara-gara wong 6 iku per satu orang diberi hak nyafaati 100.000. Walhasil akhirnya gendol-gendol 600 itu. Melok napa? Ketompo. Waqat kubilu jami'an. Dan akhirnya wong 600 ditampa. Qal fantabahtu. Mongko tangi sapa ingsun wabilal iku tetep kedue ingsun minat surur saking kesenengan. Mala ya alamuhu illallah. Ora ana sing pirsa kecuali Allah. Iqabila krana nampa sapa wa al-hujjah ing pira-pira sing haji jami'akum. Ing sakabehane hujjat. Wa mana kagum lan paring sapa wa ing hujjat. Biron ing kaapiane wajudan lan kelomanane iki. Biron ing kaapiane wajudan lan kelomanane. Walam ya jalan orang gawe sapa apa minhum saking wau sing wong sing hujat-hujat wau syatlian wong sing cilaka. Wala makruman lan ora wong sing den alang-alangi sang rahmat. Wala matrudan lan ora wong sing ditolak. Niki cerita-cerita napa cerita-cerita alam. Tapi ini ngrungokno tenan. Ben sampean dimatur nuwun mbek ulama mbek wali. Cerita-cerita alam. Jadi sing haji misalnya saya kira 2 juta, kira-kira sudah ditompo. Nak 600 semua uang 2 juta muda kira. Ya rolasan 20. Sing kira-kira tompo 20. Ini bukan teori bikin-bikinan khas-khas klenik buatan atau khas-khas dunia spiritual rohani ini buatan. Memang itu nyata. Nyatanya nyata nih. Kalau cerita gitu sampean ngerti mazhab para ulama. Tiap kita materi ulama ini sudah kata bisir di asrorihi atau bi asrori ulu. Ini perlu kalau terangkan. Imam Syafi'i itu termasuk aneh dalam hal menentukan kenapa Jumatan wajib 40. Jadi Imam Syafi'i itu seorang pakar fikih dan kebanyakan beliau memutuskan dengan teori usul fikih. Tapi dalam banyak hal juga memutuskan pakai alam rohani. Termasuk dalam hal mensyaratkan kenapa Jumatan harus orang 40. Dan kenapa Jumatan jamaah itu menjadi sunat. Jamaah sholat itu menjadi apa? Itu kalau di alam roh itu diketahui. Jadi kalau yang satu tidak diterima karena satu kesalahan prosedur atau kesalahan prinsip atau kesalahan materi, itu sing dia sudah ditompo lewat yang satu sing layak napa ditompo. Iku nunjukno bahwa Allah di tradisi syafaat. Tidak bisa orang berdiri sendiri di depan Tuhan. Lha sampean bayangkan haji ini sampean tompo iki. Misale kula saleh, wapian terus di pengaruh, mbok dikajekno kelar ganjakno mesti setengah mafia. Wong saleh ora ngarep juga tenan. Dagangan tasbih nganti kelar kaji piye ya. Mesti setengah markus sidik-sidik itu malah gampang kelar napa. Andai kan warisan itu murni milik kita,
Karena dari orang tua. Mungkin dari orang tua ke kamu tidak sengketa, tapi dari orang tua kamu ke mbahmu juga rawan apa? Sengketa. Nggih, paham ya? Juga tuh balik ke salam template ning aku, misalnya Mustafa salam template. Nah, mungkin kamu Mustafa ikhlas. Tapi ada jatah anaknya yang mungkin kalem untuk saya. Begitu seterusnya. Dalam semua harta pasti begitu. Pasti ada masalah di belakang. Sebab itu diwajibkan zakat, diwajibkan bayar kafah. Karena pasti terjadi begini, ini pasti terjadi. Lah ketika nek Kanjeng Nabi, wong sing jamaah rasa ana kancane. Iku kancane iso nyafaati menjadi napa? Sah. Begitu juga haji ning Arafah 600 wong sing ra ditampa gara-gara 6 orang sing ikhlas niku sah. Sama tak ceritanya, kenapa banyak yang tidak sah? Oke lah kalau dosa yang besar kayak zina, korupsi itu jelas menjadikan tidak sah. Andai kan orang itu soleh saja, soleh, tidak usah dosa soleh. Itu ada soleh yang kriminal. Mergo soleh yang bersekutu dengan iblis. Soleh yang bersekutu dengan iblis. Ini ketika Imam Ghazali. Kenapa ada soleh yang bersekutu dengan iblis? Dari Imam Ghazali, innahum ikhwana sayatin. La ghirata lahum biddin. Mereka itu bersekutu dengan setan. Karena tidak ada girohnya, tidak ada sentimennya dalam hal urusan agama. Dan mayoritas kesalahan kita itu begitu. Ya, kesalahan kita itu begitu. Misalnya contoh ngeten nih, misalnya contoh paling. Mana sama gedeng Darul Arkom teman-teman gedeng PKS itu rapati bener. Baik aliran sesat lah. Kayak Darul Arkom dulu di Indonesia pernah divonis apa? Karena kita butuh giroh. Ngeten misalnya contoh paling gampang. Wong soleh-soleh kok Mustafa Ruhin ini ora filsafat ya biasa. Ora Universitas Kristen Nabi ya biasa. Ora rumah sakit Kristen Nabi ya biasa. Itu beda dengan orang soleh kota sing di duit senajan to sih. Busen, masjid Islam apik gereja. Busen rumah sakit Islam mengkas-mengkis rumah sakit Kristen Nabi. Busen masjid kalau apik ambek gudang. Nah, kesalehan yang tidak punya ghirah ini tentu susah diterima karena kita hidup di alam nyata. Ini ruang nonton. Sebab itu kesalehan ini butuh dikotrol, katrol kesalehan yang punya ghirah. Ya, kesalehannya orang yang punya ghirah. Karena kesalehan pasif ini tentu merugikan Islam. Ya nek delok ning TV wong ketunan pegawene tahajud salat duha, mau trimo dadi supir. Mobilku keluarin tak sing ngongkon wong katokan cekak mbluwo ora tau so. Karena dia majikan tetap harus dipanggil tuan putri. Sementara dia orang soleh, dia sholat. Hanya karena kurang SDM, kurang ghirah, nasibnya alhamdulillah penting kerja halal. Ngono to. Padahal dulu majikan itu dina blosor gak dihitung haram. Oh, soleh gak sensitif gitu. Soleh kan apa? Dia ngitung halal karena rezekinya dari kerja gak nyolong. Tapi dia tidak pernah sadar institusi kesalehan dia diijak-ijak oleh orang Lalu kalau bolak-balik matur teng para kiai, aku mbok ijmi mbok sekuler lah. Cek Allah tetap tak hormati, tak fatihai. Bagaimanapun mafia di Indonesia itu dulu terbongkar bahwa Indonesia sudah kayak miliknya Cina itu ketika banyak intelektual Muslim yang ngerti peta politik. Sehingga kekuatan-kekuatan Cina yang menguasai pejabat Indonesia sedikit demi sedikit tergeser. Bahkan mafia-mafia kasus itu tergeser dari lewat intelektual Muslim yang mungkin mereka tidak santai. Tapi mereka yang punya kekuatan bisa membongkar, bisa melawan. Kalau kita melawan apa? Kau itu nggak menolak dilawan Rukin Mustafa. Karena kita sering punya orang-orang soleh yang paling pantas saja jaga gudang, supir. Memang dari segi kesalahan harus kita hormati, pasti kita hormati. Tapi kamu juga sadar hidup itu tidak sekedar dengan kawan, ada lawan. Dan lawan ini butuh kompetisi. Dan itu hanya bisa orang-orang Islam yang punya ghirah, punya sentimen. Punya kepekaan sentimen. Luwih dosa meneh sing sugih ra sentimen parah meneh, mergo wis mampu ora bergerak. Lah anak Rukin Mustafa dosa kok meneh sing luwih sugih luwih. Dan ini menjadi masalah. Saya itu istikharah berkali-kali. Masalahnya umat Islam itu di sini. Yang soleh sekalipun itu tidak punya sentimen, tidak punya ghirah. Dan itu saya baca di Ihya, di kitab-kitab yang orangnya itu sufi-sufi. Tapi ternyata cara pandang sama dengan kita-kita yang modern. Islam itu harus punya ghirah. Coba zaman baca saja, tidak usah jauh-jauh, baca saja peta Indonesia. Dulu kayak apa kuasanya bos-bos dari Cina. Ketika Ismi kuat, Islam kuat, sehingga di akhir Soeharto banyak umat Islam yang jatuh. Kemudian mulai Cina tersingkir. Kemudian umat Islam banyak yang kaya. Tidak aneh sekarang kalau pengusaha Muslim soleh kaya raya. Dulu kayak mohal, kayak apa? Kayak apa? Mohal.
Kulo nu menangi kecil, kulo ana camat gelem salat ku kiai-kiai sak daerah senenge ra karuan. Saiki camat salat biasa, tahlilan biasa. Bisa koyo aneh, ana camat kok apa? Salat. Ternyata ini berangkat dari giroh-giroh, kesalian-kesalian yang punya giroh. Jadi sampai wong Islam di bawah ketiak, di bawah kekuasaan non-muslim. Atau dalam konteks internal Islam, jadi sampai Islam soleh, di bawah ketiak Islam ora soleh. Pulau di pengalaman tragis dalam hal ini. Pulau di konco saat ini setengah stres. Gara-gara di santri soleh, melarat kerja jadi supir Cina. Suatu saat Cina itu bangkit. Hasil saking bagusnya bingung bengi-bengi ku golek londo. Dene sing kok golek nomor supire. Pokoke toko mater teror ini aku bengi. Dene santri gak golek dipecat, golek no santri. Udah deh kodok kulon benar. Lek bener jenengan apa pikir haram. Dan ini cerita betapa soleh-soleh yang tidak memaksakan diri ber-SDM, tidak memaksakan diri mandiri itu punya akibat yang buruk yang dialami teman saya. Piring Jepang gak apa-apa kan orang-orang. Nggak, ini kalau cerita mawon, betapa kita yang soleh harus punya watak, punya mental kompetisi. Ya? Kalau enggak kita akan begini terus. Sebab itu mungkin sekali orang-orang soleh ini hajinya bisa ditompok kangelan karena tingkat girohnya rendah. Kita bukan menanamkan kebencian, dan ini kompetisi. Ya? Kenapa kompetisi? Kulo nu anyaran Kiai sampean tak critani. Saya 2005 bapak wafat. Setelah beliau wafat anggar ana tahlilan ana apa-apa sing diundang masyarakat itu kulo. Kulo nu anggar teko tepat jam 6:30. Niku wong-wong mesti teko jam 7 kurang seperempat. Itu biasa, kiai-kiai kulo dhisik mesti terlambat. Kiai di desa saya itu 3. Rata-rata dia ada terlambat. Pas kulo nu teko awal terus sampai 3 kali. Ngomong sesuai sungkan, masuk kalah di sini Gus Ba. Sesuai tiang-tiang takok. Orang tersinggung Gus nanti ke awal rano kancane. Di agama zaman akhir nasibnya kalah ambek tiket bis, ambek tiket pesawat. Kalau sampean alasannya lugu, saya itu marah betul. Kalau sampean alasannya awam yang jujur, jangan awam yang sepihak. Ini melecehkan agama. Saya sangat tersinggung. Selama ini bapak saya mentoleransi kalian karena disangka kalian tuh awam, tapi awam yang kriminal kata. Coba kalau urusan agama sama terlambat sampai 1/4 jam, setengah jam. Yang awam pula dan orangnya juga sampeyan. Kalau beli tiket jam 4 untuk beli pahala kencana atau bis apa ke Jakarta. Setengah 4 itu wis nggone Lasem. Daerah saya itu kalau beli tiket mau ke Jakarta lewat Lasem. Misalnya berangkatnya jam 4, setengah 4 sudah di agen. Beli pesawat check-in sebelum 1 jam. Kenapa selalu kalau dalam hal agama kok terlambat? BLT mana sampean sak jam sedurunge santri subuh. Lu kalau sampean awam total saya tidak tersinggung. BLT yo terlambat, tiket bis yo terlambat, pesawat yo terlambat. Oke, agama juga apa Ini tidak ini kriminal. Itu dosa sadar. Berarti aturannya agama kalah mbek aturannya Cina. Cina dia aturan tiket nak terlambat hangus. Kowe wedi. Lah saiki misalnya pangeran ngandani ibadah hangus karena terlambat. Apa membuang umur-umur tenan. Saya mboten wani tenan, wedi tenan. Pokoke saiki cekeli, satu sitok pangeran jo kalah mbek tiket bis. Wis iku tok sapa ilmune wis ora angel-angel ora dalil-dalilan. Ya ini contoh zero. Contoh apa? Contoh zero. Mungkin kalau kita sebagai soleh yang pasti ya biasa saja melihat fenomena itu. Ya, mana kalau ngasih putih-putih tepat Pak. Tak hormati betul. Saya dengan tiket pesawat juga hormat, dengan tiket bis juga hormat. Masa ngasih saya nah, harusnya lebih hormat. Lu kalau nak ngaji teng mriki atau budi-budi. Misalnya ngantuk nggih ngopi tenan. Misalnya ada duit, boleh duit tenan. Pas ngaji kudu ayam, tak ilmu tenan. Betul kok wong-wong ngaji ngantuk wango. Baru halamane ra roh golek-golekan. Kriminal, napa? Kriminal. Wong ape tuku rokok wae roh regane sakmene, dhuwitku sakmene kok kembali sakmene susuk tak. Bareng ngaji halamane ra roh. Kriminal, napa? Paham, swargane ditutup. Gus terlambat, paham. Biar tahu ini contoh hero. Ini contoh apa? Dan hero ini pula yang diterapkan, yang dilatihkan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Kalau bolak-balik matur, ketika para sahabat itu cengeng karena tangannya luka,
karena kakinya luka oleh perang atau oleh sebab nopo perang. Mereka cemen matur ning Nabi. Jawab Nabi enak. Diwarai Quran iyam taskum korhum faqad masal qauma korhum. Wong kafir gendo-gendo iku wani luka. Mau demi kekafir. Kowe jare demi pangeran luka samune gegerem gak karu. Kulon saat ini di jamaah teng Bojonegoro, saat ini sebagian pentahajud. Gara-gara mandi, oleh merokokasi kula mandi. Maling ayam, maling pisik, maling mangga, maling pelem, maling copet dan sebagainya. Itu setengah papan itu tang, yo ra kan ben katokan cekak nyolong pisik. Wong kowe trimo tahajud kok sambat kan ben. Jadi Allah itu sering punya tradisi, orang dolim itu dibikin satu perilaku. Kemudian perilaku ini sebagai kaca bagi orang soleh. Lho kalau kadang nyai yo wedi. Artinya wedi ku iso mangan ta ora? Nyai yo ngeten ora pati prospek ngeten. Kadang yo wedi. Secara basariah kadang kula wedi. Tetapi kalau nak mikir-mikir lah iya. Bisnis prostitusi ora mesti prospek. Wong sing dadi lonte puluhan tahun kiri pirang-pirang lho sing istiqomah ya akeh. Kok kita dadi nyai ra prospek ora wani istiqomah. Wong sing dadi wong nakal iku akeh sing tetep kiri tapi istiqomah. Kita dadi wong soleh kok mutung. Masalah musuh nggih ngoten, kita jadi kiai mungkin dia musuh, ada yang benci menawa yang latihan nyantet barang macam-macam. Tapi coba kalau sampai jadi bandar narkoba, ngadepi polisi, ancaman hukumannya seumur hidup. Sudah gitu persaingan antar bandar narkoba, rawan ditembak, rawan ditelikung. Toh berani, mereka menantang nyawa berani. Kita dadi wong saleh gak dinyali, gak dinamo. Ono ninja wedi neraka orang pelor diuntali gegere ora. Dokumeran Pak Wae ninja niku kula santri kula kadang kula bagaimana kula ge kata. Gus maca-maca apa tak nguntal apa. Aku jago. Cangkem kiai sibuk latih. Yo biasa wong maksiat-maksiate wani mati kok aku dadi kiai ra wani napa? Mati. Bangunane aku wong saleh model apa iki? Aku wong saleh model. Lan kula kiai mbok wede, Pak wede. Gara-gara itu tadi, Allah punya tradisi membandingkan wong soleh dengan wong zalim. Termasuk ayat paling populer gini, wong intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna minallah ma la yarju. Kalau kamu merasa luka karena perjuangan, orang-orang nakal juga luka karena perjuangan. Toh mereka berani. Masa kita yang bayar turjuna minallah malah yarju. Kita rojani Allah gak wani. Kalau ini cerita gitu, jamaah ngaji kula. Wong ra gelem kaji di dhuwit iku medhit-medhit. Wong kaji regane 3.000. Kaji paling banter Rp4.000. Jek larang dhuwit parkir. Lah kok mboten sepundi. Nak umure wong rata-rata 60 tahun. Kaji mau 30 juta. Sampeyan nabung sedina 3.000 iku sak wulan niku entuk 30.000 nggih. 3 kali 3 90.000. Nak sak wulan entuk 90.000, 10 wulan niku wis entuk pinten? Sinten? 900. Peng 60 tahun niku berarti kayak di duit 3 juta. Di wong nak sedina buat duit 3.000 60 tahun di duit 3 juta. Kaji mau 30 tahun berarti regane kaji 1.500 Mas. Ras 3.000 batal. Regane kaji mau per hari 1.500. Makanya kula sering ya diskusi dengan para kiai. Cobalah umat ini dilatih rasional. Makanya ya, mandu agama itu harus bil ilmi. Ojo mau kira tok kuasi gajaran ngene-ngene. Kita harus mandu lewat ilmu. Misalnya supaya sifat pikir itu hilang. Katakan kaji itu lebih mahal ketimbang uang parkir, ketimbang uang mlebu terminal, peron. Wong TV Vision iso gawe sponsor lebih mahal timbang uang napa? Parkir lebih murah timbang uang napa? Kalau gue hitung satu hari itu 2.000, apa 3.000 itu saumurmu di duit 3 juta. Lah anak kaji 30 juta berarti kaji regane per hari mau 1.000. Lu ngono kelangan 30 juta gegere ra karo. Ngekeki pangeran 30 juta berarti zaman padha karo nyumbang agama per hari hanya 1.500. Ini contoh zero. Akhirnya kita malu, misalnya malu. Aku di mobil regane sakmono, aku duwe omah regane sakmono. Jadi agama itu dilatih hiro itu lewat perbandingan, termasuk perbandingan. Lah soleh-soleh gini itu yang paling minim, paling nihil di mayoritas umat Islam. Mulane rawan hajine ra ditampa. Mergo ora ono hiro blas, gak ono sentimene. Kula sebagai wong alim nggih, nak jam 3 bengi mlaku-mlaku teng kota napa kluyuran.
Nak wong nakal bengi-bengi di aktivitas. Niku kula nangis. Nangis kula. Lah ya kadang sing saleh wae tu, sing nakal wae wani di aksi nganti malam hari. Sing saleh malah do kemu. Wong nakal wani tukaran, preman-preman wani mati tukaran demi perjuangan jaga teritorial. Kadang kita dadi wong saleh ku cemen. Wedinane ora karuan. Sampai awak dibentengi fisik, dibentengi jimat. Macam. Antara kula wis rasa wedi. Iya begini. Ini contoh-contoh gira. Kalau tidak dalam konteks apa, contoh gira. Kenapa orang soleh itu kadang hajinya masih susah diterima? Karena kesalian ini tanpa nopo. Itu Imam Ghazali pernah cerita di Ihya, di kitab Afatil Usilah. Sampai cari nanti. Kitab Afatil nopo Usilah. Ini beliau cerita, ada satu perkampungan. Orang satu kampung itu soleh semua. Gimana kalau siang itu puasa, kalau malam itu tahajud. Tapi di saat itu masih ada Nabi, sehingga masih ada wahyu. Allah memberi wahyu kepada Nabi itu, katakan pada penduduk itu, bahwa saya tidak ridho ke semua mereka. Nabi itu kan bingung, ngomong soleh kabeh gak diridani. Terus Nabi itu takut pengiran, kenapa ya Rabbi? Jare pengiran, karena gak pernah kepengen radikalisme Islam di seluruh bumi saya. Artinya gak dikira, jadi Imam Ghazali gak. Dia ini pokoknya asik ibadah neng kampungnya, asik nyaman neng kampungnya sudah. Dia tidak pernah tersinggung saat misalnya moro desa liya, misalnya moro kota baru. Piye to? Bumi kene tetep ae pangeran. Lu kok pangeran ra disembah. Lu wong ning kene ya tetep mangan rezekine pangeran ora disembah. Kurang wajar tenan. Harusnya setiap umat Islam itu punya kira begitu. Misalnya kampung sini soleh. Kampung Wonokromo soleh, tapi kamu kemana ada kampung preman, nanti kamu tersinggung. Lu ning kene lah wong kaya ning bumine pangeran. Ning kene lah wong ra mangan rezekine. Kok pangeran gak diurusi ku piye? Kita harus punya hero begitu. Kemudian lewat hero itu mungkin kita punya keputusan, ya sudah. Mungkin prosesnya belum ada yang dakwah, ya sudah saya yang dakwah. Kalau saya tidak mungkin sudah saya jadi donatur pada mereka yang dakwah. Itu namanya punya nopo? Hero. Kalau orang Amerika saja punya hero untuk mengembangkan demokratisasi di seluruh penjuru dunia, masa kita tidak punya hero untuk mengislamisasi di seluruh dunia? Kalau orang-orang narkoba ingin mengedarkan narkobanya di seluruh penjuru, karena biar tambah laris, masa kita tidak ingin mengobarkan semangat Islam di seluruh? Nah ini sing mari soleh kriminal, itu ora tau tersinggung blas. Ketika maksiat ning dindi iso dikembangno wong dolen, kita wong soleh ora tau ngembangno kesah. Iku sumare hajine ra ditampa gini, salate ra ditampa. Mulane kula mulang teng mriki nggih nyaman, tak anggem mawon kula wis nadingi wong dolen duwe sel-sel kesalehan. Mulane kula ben kowe tansah sampe kula tak ya maksude ben ora sampeyan asal usule. Gamane nak wong dolen iso duwe cabang kedoliman, mosok wong soleh ra duwe cabang kesolehan kok ora repot to kira nerang kok kowe wangel lho. Mulane Mustafa tak omong kowe soleh ora ngrasa dadi wali nek ana takok tak omong. Nek dibaptis ngene ben umat soleh maksudnya. Ndak biar sampean tahu selama ini kita cukup iktifak soleh, tapi soleh-soleh pasti. Dan itu kriminal dalam hukum Allah karena jelas-jelas dalam syariat Islam ada amar ma'ruf nahi mungkar. Kamane ana nasrul Islam. Dan Allah mencontohkan lewat tamparan-tamparan wong zalim. Misalnya wong zalim badan narkoba pusat duwe cabang ning dindi. Niklab pusat di cabang ning dindi, bar pusat di cabang ning dindi. Lho wong saleh kok engko amar betutut. Wis ngono jaman tukaran ke bojone. Bantukaran diadu adol tawakal. Wes ana dunya sementara, kere lah. Malah gomo digowo-gowo go alasan kere. Kita miskin memang enggak apa-apa, tapi kalau tidak bisa berjuang itu haram. Kulo nu melarat kuat. Tapi kalau karena melarat tidak bisa berjuang itu yang kita nangis. Jangan salah paham. Saya miskin itu kuat. Kita tidak apa-apa miskin. Tapi kalau miskin yang menghalangi kita berjuang, kita harus nangisi. Karena wis parah, wis lampu merah. Nah, miskin nganti rasa berjuang, wis lampu napa? Merah. Maksudnya kalau didono cirine kenapa wong-wong itu ora ditampa haji. Karena kadang kesalahan mereka tanpa kayak satu perkampungan yang soleh semua, tapi Allah memberi wahyu bahwa ibadah mereka tidak diterima. Karena kan, lah ini semenjak ngaji ini kan kalau mulai anak musim haji karena ini bulan Muharram, mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram ya. Itu sampean biar tahu peta masalah di kersane Allah. Sampean kudune tersinggung, kalau gardu bisa di mana-mana, kalau bar bisa di mana-mana, gon macet, kenapa kesolehan tidak bisa di? Kita harus ikut terlibat mengedarkan kesalahan. Kalau ekstasi bisa beredar sampai ke SD, bahkan ada sebagian informasi sampai ke kampung-kampung, sampai lewat sel-selnya. Kenapa kita tidak punya sel-sel kesalahan?
Dan kita tidak pernah tersinggung, juga tidak pernah ngerasa ada apa-apa. Ya biasa-biasa wae. Bagaimana mungkin kita mencintai Allah dengan yang dingin-dingin saja? Nak pacarannya aktif, mesek-mesek. Bariku nawani jasa. Mbak pangeran malah biasa-biasa. Wah, senengnya ratenanan menjaluk. Oh, tak elek ya. Kenapa? Lah, aku mari kasih rapi tompo deh. Bukan itu nanti, bukan kuyan. Mana mulai saat ini tobat gitu, mau janji bekulon. Mulai saat ini apa? Ada kesalahan-kesalahan kita dalam kesalehan. Wes soleh, wes itu sah. Dan fatal mangsal. Dan itu Allah memperingatkan lewat sel-sel kezaliman, lewat perilaku-perilaku kezaliman. Kata suau iyam saskum korpun, fakol demas sal kauma korpum. Kalau kezaliman saja punya sel yang kemana-mana, bisa mengedarkan ekstasi kemana-mana. Majalah pornografi loh ke Jakarta, itu beredar untuk biduan, untuk tinti. Masa kesalahan gak bisa beredar kemana? Itu tamparan ketika kezaliman bisa ekspansi, bisa mengedarkan kemana-mana, masa kesalahan dingin-dingin saja. Malamin kemulan. Nah ini kesalahan sing gak dicintai Allah. Mulanya ciri utama Nabi mesti tahu perang dengan kezaliman. Mulai Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim api-api Nabi. Urip-uripe ngalami perang. Nabi Muhammad apa meneh. Sayyidina Umar ekspansi sampai ke Eropa Timur, Asia Timur. Karena kalau bandingannya dengan ekspansi kezaliman tentu itu menyinggung. Paham ya? Jadi gamane gak ana sejarah wong saleh itu dingin-dingin saja ora ono. Lha apa direwangi pedagang India temangsang ning Aceh nara demi nyebarno napa? Islam. Mereka juga punya keluarga. Tapi nyatanya demi Islam mereka rela meninggalkan keluarga untuk nasrul Nah, kalau nuruti nafsu ya seneng nang omah. Lha apa moro yo. Kalau di ini aman tentu saya tunggu Bojonegoro. Saya itu kalau akhir bulan itu tunggu Bojonegoro. Tadi ya jam segini saya nanti ngajar Bojonegoro. Padahal ya itu tadi. Kalau ingin cerita anak saya sakit 10 hari. Kemarin saya ajak ngasih ke Bojonegoro. Karena mau saya tinggal ke Jogja. Itu harus dilatih. Orang itu harus melatih diri berjuang. Berjuang diri utamanya memang berat karena meninggalkan keluar. Tapi ya sama bandar narkoba juga meninggalkan keluarga. Toh mereka bisa mengedarkan kezaliman kemana? Kok kita kesalahan enggak? Nah, ini salah yang kriminal. Salah yang menurut cerita Imam Ghazali ya ada riwayat Allah gak ridho sama mereka. Kau tahu di sentimen agama. Bandingan dengan nabi-nabi dulu itu begitu. Setiap melihat kezaliman dia janggal. Mereka janggal, nabi-nabi itu janggal. Lu mangan rezeki Allah kok Allah ora disembah. Sing dipanggoni bumi Allah kok Allah ora disembah. Bangun menungso ta ora menungso. Kita gak biasa-biasa ae. Roh kezaliman di mana-mana biasa bae dari urusan dhewe-dhewe. Ya wis suwe urusan dhewe-dhewe. Tapi kemudian masalahnya kan wong dolim sing mbok anggap biasa-biasa wae duwe channel, duwe akses ning daerah kesalehan. Lah akhire sing saleh ra jajah ning daerah dolim, sing dolim jajah ning daerah saleh. Lah iku sing malah kita asline. Akhire generasi saleh pas wetok sentek. Mergo anak wis kejajah kezaliman. Anak mulai seneng pornografi, pornoaksi. Kowe ora tau jajah anake mereka, jika anake mereka tetap dolim, ekspansi anak melok to. Kowe ora tau pun diridani pangeran kok cap apa. Pun niki tenan lho niki mboten guyon niki. Niki sing ngaji sing rontok serep, tapi tenan ono takdir maksudnya wonten tenan. Nek kula paham. Badhe niki kula ngaji sing ngaji kedua ini, sesi kedua ini khusus tentang membangkitkan mahabbah ning Rasulullah. Ini kutipan sange Ihya tenggene keutamaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor niku nggih 312 ya, 312. Sing fotokopi tunggal iki. Alhamdulillah. Bon. Baru ya ana Umar bin Khattab berarti nomor pira kok? 5 gitu. Nomor 213 baris kelima nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cek tasrek ora? Wis ora tasrek. Ngerti Islam. Nakar kan piro dina apa Jumat Sabtu? Berarti cek tasrek to. Sesuk cek tasrek. Mergo rugen ora kaji ben melok. Lah ngaji ngene iki yo nglawan setan, paham ya? Anggap bae kembalang jumroh saiki. Mergo padha-padha nglawan apa? Itu ada seorang ulama diwiridan khusus melindungi diri dari setan.
niku metu ke masjid dipedhuki setan. Hasil intinya cerita ngene Pak Rukin. Kula niku setan. Lah napa tan? Kula gadah kompensasi politik mbek jenengan. Syaratnya sitok wiridan niku diajarno ning sinten-sinten. Nak jenengan ora ngajar wiridan niku kula jamin ra bakal tak godhog. Jare Ki Rukin pinter. Lah aku anut kowe berarti satu setan. Demi Tuhan, kebaikan ini akan saya ajarkan ke siapa saja. Ciri utama kebaikan diajarkan. Ini kata teori tadi, kalau kezaliman bisa mengembangkan kezaliman, mengajarkan kezaliman, kenapa kesalehan malah ditutup? Enggak diajarkan. Kesalehan itu harus dikampanyakan. Karena kezaliman saja pakai promosi, pakai Mana ngandel kula. Mulane urip sing gagah itu. Wah akhire lah kok sing gagah. Lah nak kira iso gagah ya ora kira gampang to. Oke teman-teman. Kula nate melarat iki gak tau teman-teman. Ya sing sedengan lah maksudnya. Ya taruhke sedengan. Mun dari sing masalah Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben tambah mahabbah kita kan. Wa ruwiya ana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami'a ba'da mauti Rasulillah. Ya niki tentang Umar bin Khattab. Yabki engkang nangis sapa Sayyidina Umar. Wa yaqulu lan dawuh sapa Umar. Niki dawuh teng depan jenazah Rasulullah. Atau dawuh sakwise Rasulullah napa wafat. Niki dawuh Sayyidina Umar. Ini sangat dramatis. Biabi anta ummi ya Rasulullah. Demi bapak ibu kula ya Rasulullah. Kemane saya siap jadi tebusan engkau ya Rasulullah. Laqad kana teman-teman ana apa jibun apa kayu. Tak tubuh kang khutbah panjenengan anak ing manusa ali ngatas jibin sing sakniki mimbar sing sakniki tesih teng Madinah niku kenapa yang termasuk abadi sampai sekarang itu mimbar paham mungkin saiki ning Madinah yang masih napa mimbarun napa Rasulullah karena di antara mukjizatnya Nabi yang muncul setelah wafat dia bentuk mimbar itu nggih napa mimbar artinya karuan Al-Qur'an karuan nggih hanya di antara benda mati yang menunjukkan mukjizatnya Nabi itu mimbar. Ini ku suatu saat Nabi ini gawe mimbar darurat. Ini mimbar sing sakniki mimbar elek lho, mimbar darurat iki. Walhasil Nabi khutbah mriku kene. Suatu saat ana Bani Najjar tukang kreator kayu. Cara saiki wong Jepara Bani Najjar. Lan dari Najjar, tukang napa Oke. Walhasil nyarano ya Rasulullah ini tidak layak untuk seorang engkau. Engkau itu pemimpin awalin wal akhirin. Masa mimbarnya gini? Mau saya bikin mimbar yang lebih bagus. Karena Bani Najjar itu pintar ngukir kaum Jepara. Akhirnya mimbar yang itu disingkirkan. Lalu sahabat itu roh nangis. Karena mimbar itu nopo keberatan saat ditinggalkan Rasulullah tidak dipakai nopo. Akhirnya Nabi matur ning Bani Najjar ya sudah pakai mimbar itu. Ke mimbar itu kasihan nangis mergo ora tanggo nopo. Itu kenapa sirrinya mimbar itu yang diabadikan karena itu diantaranya pernah meninggalkan mukjizat yang disaksikan oleh banyak sahabat. Jadi tidak mitos, tidak satu dunia khayal yang disaksikan banyak apa? Jadi terus diulang lagi oleh Sayyidina Umar. Falam maka suron nas. Monggo sumangsane akeh sapa anasu manusa, ittakhot ta monggo damel panjenengan mimbaron ing mimbar. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Gamane nggih mimbar sing luwih lek, luwih megah, ya luwih dhuwur barang. Mergo ben wong akeh tambah krungu. Fahan mongko nangis. Apa aljatu apa mimbar kayu sing bekas sing ape dibekasno li sirokika krana pisah ning jenengan hatta ja'alta singgo damel panjenengan yadaka ing tangan panjenengan ali ing atase mimbar fatakana mongko anteng apa mimbar fa ummatu mongko te umat panjenengan iku kanat ana apa ummatu kaya aula luweh berhak bilhanen kelawan ditangisi ile kamaring sira lama farok taun bangsane nisai panjenengan gum ing anas jadi gamane ini juga hiro lagi masih sepakat ya? Kayuwe ditinggal Nabi nangis. Kok kowe manusa biasa-biasa? Ya ana ulama sing ora kajar. Tuwinggal mati sapa ora tau nangis. Ana wong nangis. Kok mboten nate ora jenengan nangis. Foto-foto aku nangis, tak nangis iki Kanjeng Nabi kok apa. Mergo dekne ku tersinggung nek iso nangis wong liya sementara dhek ora tau nangis iki Kanjeng Nabi apa. Ya ana kuwi ngene iku ya ana. Bi anta ya Rasulullah lakot balar. Teman-teman tumuka min fadilatika saking keutamaan panjenengan ing dawa ing kersane Allah anja ala taataka taatahu faqala ajami qail mayuti rasulullah faqat ata Allah biabi anta ya rasulullah qad balakum min fadilatika inda an ukhbirak an akhbaraka bil afi angka qabla ayyukhbiruka bidzambi sedurunge cerita jenengan salah wis cerita di sepuro faqala ta'ala apa wa angka lima azin talahu
Bi antau ummi ya Rasulullah qad balagha min fadilatika inda an ba'atsaka akhiral anbiya. Tapi wazar karo kafi awali. Faqala wa idz akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka min Nuh wa Ibrahim. Bi antau ummi ya Rasulullah qad balagha teman-teman tumuka min fadilatika inda an ahlan nari sak temene penduduk neraka ya waduna seneng sapa ahlun nar ayakunu qad atauka. Yen to ana sapa ahlun nar qad atauka teman-teman to sapa ahlun nar ka ing sira to wa hum halu ta ahlun nar bin atbaqi ana ing pernisorin nar. Yu adzabuna yaquluna ya letana ata'na wa ata'na rasul. Bi antau ummi ya Rasulullah wala ing kana Musa bin Imran atau wa hajaron. Musa bin Imran diparingi watu sing tatafat jarumin bil andhar sing iso milekno badi. Fama dza bi a'jaba min asabiika iku jek heboh napa jenenge driji-drijine panjenengan naba min halma. Nalikane napa jenenge mancur minha sange asabiika apa alma ubani. Sallallahu alaihi wa antau ya Rasulullah ing kana Sulaiman bin Dawud atau wa hurri. Diparing angin hudu sahru warwahu napa? Sak pelayonan padha karo pelakon sak wulan. Fama ada bi ajaba minal buraq. Mergo buraq tetep luwih cepet. Mergo angine Nabi Sulaiman niku padha mek perjalanan sak wulan. Lah nek buraq bertahun-tahun mergo bandingannya hanya semalam sampai tok Allah napa? Mahfud sampai tok Sidratul napa? Muntah khina taraita lumangsane mlaku panjenengan alaihi ngatasé buraq ila sama isabia. Suma saleta mongko nuli salat panjenengan asub ka ing subuh min lailati kabil abdah. Saking abdah pokoke tanah Mekah wis mulai. Sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah ing kana Isa bin Maryam. Isa bin Maryam diparingi pangeran ihya al mauta ing nguripno wong mati. Fama za bi a'jaba bin nasat al masmumah. Saking wedhus daging maksudnya. Sing wis diracun khina kalamatka. Bahwa ya te wedhus maswiyatun wis digoreng utawa wis dibakar. Faqalat lakat dzira. La takulni fa inni masmumatun. Aja mangan sira ning ingsun fa inni mung sak ning ingsun masmumatun. Iki saking senenge Sayyidina Umar. Isa nguripno wong mati ku gampang. Wong jenazah isih utuh. Iki napa? Iki hebat jenengan. Kok sampel wedhus wis dibakar. Cek total pisan. Jadi Sayyidina Umar nganyak Nabi, sakit tunggal jenazah piye wae wong isih utuh. Isih napa? Utuh. Jadi luwih gampang ya cara tangi potensine cek gampang. Iki wedhus mung daginge tok. Dibakar iso ngomong padahal wis protol. Wis dibakar bisa. Mulane. Jadi intine hebat kan Nabi Muhammad dari Sayyidina Umar. Ya omong dhewe ngono ae. Oh iki bukti lirah ngono ae napa? Iki kan Nabi apa? Maksudnya Umar ngomong dhewe. Iki bolak-balik bukti iki. Zaman ora isen piye. Wong Islam saiki misale demam Michael Jackson wis mati wong golek gigi. Ora ana golek gigi hadis Muslim. Lha ngono kok ora harus tersinggung. Paham ya? Wong pancene pradewi ora dene apa? Utek wis elek wis ora ngarah dhewe. Utek nek elek ora ngarah dene apa? Ora ngarah. Kulo nu boten sombong. Kulo mau mantep tenan. Saya mesti swarga man. Kulo nu nganti sak iki tiap rezeki niku Quran iki Quran mushaf boten Quran tafsir. Kaca-kaca ora sak. Lah ya lek gedine sak Quran men tuku Quran, mbok tuku tafsir sing gede-gede. Jago enak. Tafsir ora ate wong alim. Aku wis ngalim ngarang iso kok tuku tafsir barang angger wis cukup ya wis. Kulo gak ada tafsir paling berapa judul. Lah nek tuku mushaf wis tujuane. Dia nunjukno seneng. Bukan aku nunjukno ning pangeran aku pertama diri iki lengko pek Quran ya urusane seneng. Ya ora ditujuan apa. Seneng kok dia alasan namanya. Tapi ada nek ana kalung bojo alasan apa? Seneng. Makhluk ngene tuku ana kalung larang-larang. Kita punya lira. Bojomu ora makhluk ora jelas. Ora wong wedok sing ditakdir rabi mek kowe ngono. Gua asal usule piye ora jelas. Barokah piye ora jelas, penting diutus nabi kon rabi kan. Iku nak mbok tukokno gelang rega 3 juta, kalung 2 juta, wis 6 juta. Quran iki mushaf regane piro? Ngono kadang ditakok sing murah pundi. Ngono ora tau tersinggung, nek utek elek ora tau tersinggung. Coba ya, nggih kula nu faktore kepengin mboten tersinggung mawon, pangeran ben ra tersinggung. Lan kula niku pokoke amal-amal sing dadekno parek pangeran kula lakoni. Senajan contoh sing lucu-lucu, pancen kula ra siap sing berat-berat. Artine ben ono unsur laibun napa? Aku kula Quran kula niku. Jadi kula nak pengen ngekeki kanca kula sing sowan kula napa nak sing ketok seneng Quran kula sukani tunggal. Kadang wonten tamu nggih kula sukani. Ya mulai sing seri awam, misalnya wong awam sing gede-gede sampai sing seri menengah, sampai sing seri hafid sing ngekek disai niku. Niku kabeh lho. Nggih kathah ora terus. Nah itu faktornya ya zero saja.
Kalau kadang nak mikir lah yo, bojo itu makhluk ora jelas kadang tak tukokno kalung sampai juta. Konco makhluk ora jelas kadang kita hormat sampai juta. Ini kita buah yang memandu kita sampai disenengi pangeran. Kok kita malah golek sing murah? Wis sitok wis cukup nganti udal-udalan. Ngono dua kok ning dhuwur jibat nganti subhanallah. Engko bareng nuju Al-Qur'an yo ora eling Qur'ane, eling berkate. Ora kriminal terus iki. Ngono ape mlebu swarga kajilah ra ditampa ngenteni kesapaatan wong nemah. Amlane kena kepen resiko hakim ditampa terus ngajak wong sing riwan ditampa, tapi sing wis geleman iki ora pati mati. Lha potongane kok mati ora. Soale penting ngerasa lek utang jasa mbek wae sing nemu. Nah, ora usah utang jasa ke mung gaji pra usah ditampa ditolak ora jelas. Ora kasih. Paham ya? Intinya itu kau hero, ya. Berangkatnya kayak apa? Harus dilatih, hero itu harus dilatih. Ini Nabi Sulaiman gimana? La ingkana Sulaiman bin Dawud terusannya. La ingkana Isa bin Maryam pun terus. Wow. Nah, ini yang paling badhe kula terangno si masalah Nabi Nuh. Nabi Nuh dianggap pinter di sini Umar. Jadi dianggap Nabi Nuh kurang visioner, kurang apa? Visioner. Niki logikanya kan ini sampean delok. Misalnya ini komunitas Bali, ini komunitas Wonokromo misalnya. Komunitas ini itu misalnya sudah ada pornografi, porno aksi. Sementara komunitas ini itu aktif menyebarkan pornografi, porno aksi misalnya ini contoh. Sementara sing komunitas soleh itu pasif. Jika komunitas soleh ora tahu adol tasbih ning kawasan iki, ya ora tahu dakwah iki. Sementara bocah-bocah nom kene sering menjajakan pornografi ning kene. Apa yang terjadi? Sing wong dolim jajah wong soleh sehingga berpotensi sing soleh utawa anak wong soleh katut dolim. Sing wong saleh iki ra tau jajane wong dolim sehingga sing dolim tetep. Lha iku sing mari Allah gak rido kene iku, ora di sentimen blas. Mulane bener pangeran nggone cerita isi. Allah gak rido blas masuk agar bengi ibadah rino poso. Karena ndak pernah menyebar kesolehan. Sementara tetep ae wilayah kejajah kedolim. Bagaimana kita diridani Allah nak model ngene iku piye? Sama nara percaya tekok nang naruhan warung paling terkenal. Warung populer. Sing duwe oleh iman beblon ta. Mergo paling kula hormati wong kita kok. Gus wong biasa oleh hormat tenan. Wong ku disenengi wong akeh sing jajan akeh. Lah tujuane apa? Ya nak akrabe aku wong beneran sing di warung iki roh ya. Lah nak aku ora menarik terus akrabe wong dolim malah kenangane mbek kiai welek wong dolim mah. Kita itu bisa kok dakwah dengan cara yang tidak sok niat itu bisa. Tunjukkan kalau kita hormat pada siapa saja yang berpotensi nasrul paham? Kalau baleni malih, kenapa wong-wong soleh sing gak dikira gak diridani? Wah logikanya jelas. Sampai hitung mau. Ini misalnya komunitas dolim. Ada pornografi, porno aksi. Yono pornografi nyata, adegan ranjang. Yono pornografi lewat media, gawe tabloid pornografi. Ini kan tetap ekspansi untuk menjual karya porno. Iki sing soleh men klunak. Ora tahu menyebarkan kesalehan. Akhirnya apa? Generasi anak sudah hilang karena terjadi oleh ini. Sementara iki ora tahu tersentuh. Lah anak ora kasil mutung terus Nabi Nuh ora kena ditiru. Mulane dari Sayyidina Umar nak nanya Nabi Nuh. Nabi Nuh bareng dakwah mutung, iki kon menghancurkan total. Ibu dari Sayyidina Umar yo keliru. Akhirnya wong dolim ora ana sing lahirna wong saleh berarti gagal. Nak Nabi Muhammad gak dari Sayyidina Umar nak jenengan sae. Wong gento-gento wae mbok drungakno bapake gentola anak-anake berarti Kanjeng Nabi penuh optimisme. Makanya ketika mau dihancurkan Jibril dari Nabi mungkin bapaknya urung Jibril tapi anaknya iya. Karena Nabi aktif. Karena yang di sini kesalehan aktif gak? Makanya kula nu matur nuwun tenan. Kula nu bolak-balik matur. Nganti sakniki santri kula wonten wong Madura, kula nu hormat wong Madura. Ya ben 1 Muharram kula badhe dolan teng Madura. Insyaallah sareng. Kula nu duwe santri Madura sing asli Bali. Niku riyen teng sarang kula hormati tenan. Di Bali itu ada Islam itu gara-gara ada ekspansi. Iku wong Madura sing do dagang. Bareng setengah sukses ngajak ponakane adik. Madura kan gak peduli mbek adat setempat. Wae ge musala di pinggire pura Allah. Udah ge musala ge napa? Pinggire wong Buddha cek hidup itu astagfirullah yang muni astagfirullah. Lah wong Jawa kakek mudahana. Akhirnya apa? Generasi putu iku wis mondokne sareng ora sekedar Islam, ngalim. Jadi ngaji mbek kula. Kula hormati tenan.
Sampai saya beri bukti khusus. Mergo Islam iku piye wae ana iku barokah ekspansi, barokah aktif. Cek iku lewat pedagang, cek lewat penyanyi, cek lewat gento-gento, pokoke walhasil Islam iku barokah duwe eksistensi iku barokah wong aktif. Saiki misalnya masjid di Jakarta mungkin dibangun pakai uang korupsi, uang subhat, atau dibangun pakai uang hasil artis. Tapi nek rupa masjid tetap jadi syiar Islam. Tetap ora pantes lah masjid digo haliloya. Ya ora pantes masjid digawe posko prosti. Artinya tetap ada eksistensi muslim karena dia aktif. Tapi nak kowe soleh pasif, tetap tempat itu sebagai bangunan liar atau tanah yang netral iso digo prostitusi, suatu saat iso digo gereja, digo nikah. Wong kowe soleh meranggawe apa-apa. Ada setengah zalim tapi faktanya gawe masjid ngono maksud. Piye artinya iki piye wae baru kayak aktif itu ada, paham ya? Baru kayak aktif itu apa? Ada. Mulane saiki tobat wis sangko mental-mental pasif, kudu tobat. Engko mulai nangis. Gusti. Ya ati semua ora lakoni tenan istighfar tok. Maksudnya lakoni tenan istighfar gak modal. Maksudnya lakoni tenan syaratnya tobat itu nglakoni kesalahan terus nomor loro prosedure istighfar. Tapi nomor 3 ku merombak napa perilaku salah. Paham nggih? Iki Nabi Nuh dibandingkan Nabi Muhammad. Nabi Nuh nganggo paham fatalistik. Yaiku ketika kaum ora nut dihancur. Lah Pak cara Nabi Muhammad ngancur kaum sing zalim padha karo juga menghentikan populasi kesalehan. Karena populasi kesalehan toh bisa beredar bahkan di komunitas wong zalim. Yaiku misale anak-anak wong zalim saiki dadi wis contoh gampang Indonesia baru kayak TPK-TPan. Mungkin sing mulang yo wae kayak men maca. Mungkin yo mau itu wong seneng organisasi. Tapi karena satu perilaku aktif berapa juta orang yang bisa baca Quran karena TPK-TPA. Padahal orang duwe sanad maca tajwid, ora tau mondok ning gone pondok-pondok Quran. Artinya tetap baru kayak aktif ini ada berapa juta anak kita yang bisa baca Quran baru kayak TPK. Bahkan akeh sing wong tuane ora salat, terus anake bar TPA salat, patut salat. Akeh sing anake poso, bapake urung poso. Bapake poso mergo akeh anake. Intinya apa? Barokah dai-dai sing aktif gawe satu gerakan tetap manfaat. Malah dikritik ra ono sana, ting tak jual sih wong nganggur ngono. Ya gampang wis udon mbek wong liya. Malah disaingi ki ora metode iki ora NU iki Muhammadiyah iki. Nek ngarepe pangeran ora ana Muhammadiyah, anane bener wis salah sithik. Ora ae. Wong kiai nek dhewe ngadepi pangeran yo mriyang. Padha mriyang e maca ki Wahabi Muhammadiyah ngadepi pangeran yo napa? Mriyang. Sing ora mriyang mesti tok wong sing berjuang. Mergo diitung syahid, diitung napa? Termasuk berjuang ngembangno Islam. Kulo sering diprotes. Kudune nek dekat sampai jamaah tabligh Muhammadiyah. Aku wong alim, rohku saleh ora saleh. Aku iku sing guru-guru. Jamaah tabligh Muhammadiyah ana NU, ana LDI, Wahabi. Ya seneng nggih ngapalo nama-nama iki. Paling kowe ku nganggur, aku terus tebarku jelas. Mergo kowe ku lah aku kan mikir kaya kowe ora iso. Mau di pekerjaan tetap. Cara wong yo ning didi mulang yo ono sing ngrungokno. Dadi ra tempat aneh-aneh kaya kowe. Akeh aneh pantes nganggur. Mbok ilmu-ilmu lu mareni, mari ra mutu. Apa Imam Ghazali NU yo ora. Paham? Anggulan wanyaran kiai niku pengurus-pengurus terus wan kula. Gus jenengan derek NU. Nggih pokoke kula mbek NU nggih seneng, mbek Muhammadiyah nggih seneng, pokoke mbek wong saleh kabeh seneng. Aja ngoten Gus sing jelas. Lho jelas wong saleh seneng wong saleh. Ora jare sing jelas wong saleh seneng wong saleh iku amene. Justru sampean wong saleh sing sektari. Ajaran kesalehan assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ngono nang leh wa ala ibadi NU ta wa ala ibadi Muhammadiyah. Nak kula boten wani ngeleh wae mrene ngono. Wa assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Sholihin. Ya siapa saja sing napa? Makanya ada lewat ngaji niki harus ada punya gitu. Jangan sampai kesalehan kita kesalehan sing pasif sehingga akan menghancurkan napa habitat kesalehan itu sendiri. Lan bojo kula sering nangis kula. Kula kuwatir kula setunggal. Nek sampean mati ora ana wong asik mulang Quran. Mergo asik mulang Quran itu ya butuh seni, ya butuh hero. Lu ora entuk duwe entuk apa kok seneng kan ya aneh. Dan itu harus kita tradisikan. Di mana wong seneng bakas Quran, seneng asik ngomong ulumul Quran.
Karena sekarang ulumul Quran sudah diambil oleh ilmu-ilmu yang spesifik kayak filsafat, kayak psikologi. Misalnya begini contoh paling mudah. Kita punya ilmu tentang susah. Menurut ulumul Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Kamu jangan susah, kendali urusan di tangan Allah. Mungkin kamu sekarang miskin, Allah suatu saat memberi kaya. Kamu sekarang punya masalah, Allah setiap saat bisa mengeluarkan kamu dari masalah. Tapi ilmu ini sudah diambil alih oleh sebuah akademik spesifik. Misalnya fakultas psikologi. Sekarang ada psikiater, ada psikolog. Orang susah konsultasi. Pak, saya kok susah, sekarang miskin. Nah, itu kan hukum alam. Orang itu ya ada proses miskinnya, kadang ya kaya. Allah hilang. Allah kenapa? Hilang. Lah engko nak kena pakar seni. Kamu harus melihat yang indah-indah. Malah didono gambar porno. Paham? Lah kena wong nganggur, tinggal sekat ben lali, tinggal catur ben lali. Tinggal cara romanto, tinggal badminton. Ini kan bahaya, artinya itu repot. Tinggal santri ketemu santri, padha sumke tinggal jagongan. Kita butuh energi untuk mengkampanyekan lagi, mengiklankan lagi, mensponsori lagi ulumul Quran. Bahwa kita tunjukkan bahwa kita sebagai orang Quran itu bagi. Kita nyaman. Kalau tidak kita kalah dengan yang begini-begini itu kita kalah. Oh, apa malah? Ya aku hafal Quran lah ya. Mbah hafal Quran ada rezeki kok aneh. Aku nyai lah tapi nak duit kok angel. Apa bukan iki duit. Lho kowe goblok. Iya kok juga nggak duit piye karepe. Utek e. Oh, jadi wong saleh gak bernyali. Jadi wong saleh bernyali. Mboten iki tenan, harus punya giro, harus punya apa? Punya semangat, punya sentimen. Orang harus punya sentimen, punya gelora cinta, punya macam. Juga harus punya aman. Mana kalau nu puwe deh, enam orang ini puwe deh. Salah ya bolak-balik tapi puwe deh. Tak salah itu salah fitoat, salah dalam proses toh, salah mengkriminal, napa? Serana toh ate blak, serana apa? Harus dilatih. Yaitu tadi, makanya tadi ngaji tadi itu penting sekali. Kalau setuju oleh pendapat Imam Ghazali, menceritakan satu kampung yang soleh semua, tapi semuanya dilaknat Allah. Karena mesti terjajah. Dengan kezaliman pasti terjajah. Orang pasif pasti terjajah. Jadi jajal kowe tengok-tengok ning omah wiridan terus anak melarat. Engko Cina sing gaudange ora ono sing nunggoni ora goleki karyawan. Sing digoleki sing melarat. Lah omah iku ayo jajal. Korban pasif nggih mboten. Kok pantese kon jogoku? Coba kalau kamu aktif. Ketok soleh, uripe standar. Terus kowe tok berkarakter. Sing wani sapa? Pemenang mencurang terus malah orang wani. Betul itu tapi tenang nih. Enggak mungkin kesalahan yang pasif tidak dijajah, kezaliman aktif bukan mungkin. Mohal. Itu coba gampang itu. Majalah pornografi yang asli terbitan Jakarta, kenapa sampai Jogja? Ya karena aktif diedarkan. Bahkan yang dari Hollywood sana, si gambar kelinci itu dinti. Sementara kita sing soleh, muto topi ini loh kakelan. Wong soleh itu ayam merah karo. Oleh pasif wis entengah. Nah, ngono di swarga. Mun marani tobat. Biabi antau mi ya Rasulullah qad anukun ala qaumi faqala rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayar. Teman-teman maksudna sopono ala qaumi sampai donga utawa maksudna rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayar. Walau ta'ala mun maksudna panjenengan ali nabi misilah la halakna kulluna. Umpama jenengan maksudna kula kados Nabi Nuh, wah kula rusak sedanten. Falaqat wuti aghru gegere jenengan tau diinjak-injak wa udmiya wajhuk raine jenengan nggih tau babak bel lho wa kusirat rubaiyatuka jenengan untune nggih tau sempal fa abe ta antaku la illa khairan jenengan boten nate ndongakno teng umat kecuali baik fakulta wa maghfir li qaumi fa innahum la ya niku iki nunjukno nabi itu visioner. Apapun kecewanya Nabi dalam proses dakwah, beliau itu optimis suatu saat proses dakwah itu pasti berjalan lancar. Sehingga akhirnya Mekah jadi negara Islam. Umpama Nabi pasti ngumutung kayak Nabi Nuh, habitat kesalian punah. Meskipun kezaliman ya punah, tapi kesalian kan juga punah. Berarti kan kosong-kosong ke satu-satu. Intinya tetap kesalehan tidak menang. Coba gara-gara Nabi aktif dakwah, dengan penuh dedikasi, penuh kesabaran, akhirnya Islam menang di negara Mekah, di Medina sampai liyuzhirahu ala dini. Iku barokah aktif. Intinya barokah apa? Aktif. Ya barokah penuh perhitungan.
Mulane Sayyidina Umar nganggep Nuh kurang nampa perhitungan. Nek dikomentari, wah Nabi Nuh kurang perhitungan. Nah, jenengan jempol sang gampane ngono. Mulane diterusno. Bi antau mi ya Rasulullah qadit tabaka fi qillati sinnika wa qasri ummika ma lam yattabiduhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Umure Kanjeng Nabi mok swidak telu, umate jutaan. Dakwahe Nabi Nuh 950 tahun. Mok sing iman mok 80. Nggih, 80. Nabi Nuh dakwah iku fala bisa fihim alfasanatin illa qamtina napa? Berarti dakwah Nabi Nuh pinten? 950 tahun. Iku sing iman mau 80. Nabi Muhammad mau swidak 3 tahun. Iku wae mulaine mau umur 40. Berarti mau 23 tahun. Tapi umat jutaan sampai sekarang itu barokah aktif, barokah berdedikasi. Lu aktif itu penting. Kulo ngrasakno teng awak kulo piyambak. Kulo nu mulang Quran mulai umur 17 tahun. Sakniki umur kulo meh 40. Mbek kiai sing wis umur 3 tahun muridé wae ndi. Mergo amen mulang kulo teng ndi mulang. Mulai kulo nak ngajak santri kulo, kowe iku santri tapi sering prai. Lah jenengan tidak, lho tetep aku ora prai kok. Aku mulane Yogya ya mulang. Misalnya aku prai ning kene ya mulang ning Bojonegoro, dadi prai tetep kowe, aku ora tau prai yo. Jadi sregep aku ngene. Lho kulo prai ning ndi to? Misalnya saiki santri kulo ngrasa prai, kulo mulang teng mriki. Mriki ngrasa prai, kulo mulang teng omah. Aktif kan? Ya akhirnya itu santri akeh, nah contoh bidol-bidol gini tapi gue sementing gue rame-rame, termasuk ciri utama Islam siar maknanya rame-rame. Jadi nak kualitas ramutu ya kuantitasnya kudu mutu, pokoknya gue rame-rame. Wong konser iso rame, mosok ngaji rame. Mergo Nabi Muhammad itu aktif dan penuh perhitungan. Nabi Nuh kurang perhitungan, akhirnya dipasutno kabeh. Lah yang dene dadi nabi piye wae mergo ana wong dolime dipateni. Ya malah ra sido dadi nabi. Engko dakwahi didakwahi dipateni. Paham ini melane Sayyidina Umar ngelem nabi laqatit tabaka teman-teman anut ka ing sira ya Rasulullah fikil latisini ka ing dalem sidike umur panjenengan. Wa qasri umrika lan sidike umure panjenengan. Malam yattabi'nu kan fi kasrati sinni wa tuli umri. Ini Nabi Nuh kan lakot arsalanuhan ila qaumihi napa fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa aman. Walaqad amana teman-teman iman jika lan sira panjenengan ya Rasulullah sapa al-katsir kelompok akeh. Wa ma amana lan ora iman mau sertane no sapa ila qalilun kecuali siki. Biabi anta ummi ya Rasulullah lam tujalis ila kufan nakama jalasana niki sing mulai harun. Dengan segala prestasi jenengan, dengan segala kelebihan jenengan ewa semono jenengan purun jagungan mbek kita. Umpama jenengan milih jagungan mbek wong sing selevel, lam tujalis illa kufan laka ma jalas tanah. Wah ya jenengan wis serang arah jagungan mbek kita. Walau lam tangkah illa kufan laka ma nakasa ilaina. Walau lam tuakil illa kufan laka ma wal kaltan. Jadi intinya dengan segala kelebihannya Nabi Muhammad toh menjelma sebagai basaria yang sederhana. Kerso dahar bareng, kerso rabi wong biasa, ya kerso dahar sing setara kalau umumnya orang Tapi apa yang terjadi? Justru kebiasaan ini menjadi hal yang baik. Karena kebaikan menjadi populis, menjadi sederhana. Lalu kalau matur teng putih-putih, jadi kiai itu haram sempurna. Nah sempurna malah agama mati. Mergo kalau sempurna malah tidak tersentuh, paham ya? Tidak tersentuh. Lah biasa-biasa wae malah tersentuh. Sempurna itu tidak baik karena nanti malah tidak tersentuh. Wani keliru ana ajaran, kiai ku kudu ngalim, kudu duwe pekerjaan, ekonomine mantep. Nah iku dadi syarat sing tak dadi kiai hitungan jari dan itu Islam ra duwe dak ya akeh. Nek tanpa syarat kan ruhe yo mlebu, Mustofa mlebu, sapa wae anggere Islam yo mlebu. Lha iku kelebihannya Nabi Muhammad tidak mensyaratkan ideal. Jadi Sayyidina Umar meskipun kau itu seorang yang ideal dengan segala prestasi, dengan segala harkat dan martabat, tapi punya tradisi yang sederhana. Pola hidupnya nikah ya dengan kita, makan dengan kita, jagungannya juga dengan kita. Jadi termasuk sing dadekno Islam abadi ku kesederhanaan. Lan iki kula nu masih dadi wong alim, kula bolak-balik ndonga pengiran Gusti mulya kula ya sakmene ngenten iki. Wong seneng ya biasa-biasa wae. Terus ya biasa-biasa. Karena kalau sempurna itu bahaya. Napa? Bahaya. Saya kak kula duwe wakil pengaruh akeh malah bahaya.
Ini sing biasa-biasa ae, kadang di dhuwit, kadang ora, kadang seneng, kadang ora, sing normal-normal wae, malah aman, Islam aman, lewat jalur-jalur sing biasa. Ini penting kalau aturakan di mana-mana, karena sekarang tuh banyak kriteria-kriteria seorang dai, seorang mubalek yang akhirnya malah menyempitkan potensi yang banyak ini. Mergo kakean syarat, kakean apa? Saiki Islam ana ning Bali baru kayak kiai sing maca muin apa baru kayak pedagang sate ngono. Baru kayak pedagang napa? Umpama kok syarat no, oleh dakwah syaratnya kiai tau ngaji, pedagang sate ini ra didosa. Lah kowe gelem dakwah marang Bali. Karena ora gelem. Dakwah ngenteni diutang, ngenteni ana sing jamin kecukupane. Oh, suara karo-karupan. Falaqat wa jalat tanawana kasta ilaina wa wakal tanawala bistatu para bidal limat. Wa ardab taqal fakni cerita. Jenengan nggih dahar bareng kita, nikah nggih ambek perempuane kita, jenengan nggih ngangge pakaian sederhana, warakib talqimar jenengan nggih kersa numpak khimar, wa ardaf taqal pagi kadang gonjekan. Wa wadok tato amaka alal ardi jenengan nggih Pak kadang pakanane ceblok nggih dijupuk. Wa laik tato bi aka kadang nggih drijine jenengan dilati tawaduan mingka sallallahu alaihi wasallam. Intinya Nabi punya pola hidup yang kayak orang awam. Jajane ceblok nggih dijupuk, kadang dahar isih nyisa mriki nggih didilati. Jika dengan kesederhanaan ini menjadi mudah, umat niru menjadi. Mane kula piyambak nganti sakniki niku rata-rata ki alim itu kenapa tidak seneng jubahan? Juga tidak seneng nganggo udeng-udeng. Umat niru ku repot. Lah ciri utama kiai sing tironane gampang. Ya apa ya sunat jarene ana hadise. Tapi kaya aku luwih ana hadise ngono. Senengane kok ana hadise. Iya ana hadise sing kaya aku luwih ana napa? Hadise kok repot. Ya hadise termasuk niki, Pak. Lho niki tenan lho ini kitab Ihya yang dikarang oleh Hujjatul Islam Imam Sinten? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Allah. Bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya fati'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal. Annarisa nahnu ya Allah dzurriyyatuna man ahabbana wa talamiduna ya Allah. Rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wa yu'allimul kitab wal hikmata yasakinna kandal azim. Allahumma shalli ya Allah ala sayyidina Muhammad wa khalilika Ibrahim wa najika Musa wa safika Isa. Wa man asyaddu ghairatan fika sayyidina Nuh wa jamil mursalin anbiya wa syuhada wa salihin hasuna ulaika. Allahumma ya wa azikna halawata ta'limi kitabikal karim wa halawata ta'allumi wa halawata amal wa halawatal munajati fika laka ya wa hatta nakuna ibadan laka wa ibadan nafrahu bika ya Allah wa nattasiu bika wa ibadan ya wa la nakunu fi qalbina illa anta wa anta wa ya fatiras samawati wal ardi ya waliyati fid dunya wal akhirah. Tawafani muslima wal hikmi sholihin rabbi usina nashkuru ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni wa adkhilna wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika sholihin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana ya Allah li mahabbati kitabika wa hadaytana ya wa bi ta'allumi wa ta'limi kitabika wa hadaytana bil ghirati laka fika ya fadil hadaytana hab lana bil ladunka rahmah rahmatal hidayati fika wa laka fika ya Allah innaka antal wahhab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin Bismillahirrahmanirrahim.